Ka jeno a kontumelle ke bue le wena mme a kontumelle ke bue le wena ntate re ka jeno ke kene go banyalani ba rona ngwane se ho etsaetseng go baneng le qabana hakana ntwa e kana ke a eng ere ke kene lo ba ratani go bana morao tjena ho sona le bo ha re dudisaneng ho na le bo move in ho na le ba seng ba ntse di move in ba se ba kene le bona ko ntumelle hle ke banke ke ba kenyeletse ka move in eno ya bona ba kene ditabeng tsena a ko ntumelle hle le nna ke tle ke banke ke ba kenyeletse bo madudisana ha re dudisane ho tlaloka ho etsala jwang le abangwa ke bothata bo kae ke bothata bo kae Momamedi hona le monna e mong aileng a bua mantswe a mang me mantswe ana le ka jeno a dutse pelong ya ka ke tla o fa lebitso la hae monna enwa o re bophelong ba lerato ha le ratana ebile le fihlela le hona ho nyalana hona le ntho ya bohlokwa e lokelang hore be teng pakeng tsa lona tokolloho ya ho phihisana ere ke phete mantswe yana a re pakeng tsa lona ha ke kwale le lekela sena saka o nkutlwe hantle a re pakeng tsa lona jwalo ka ba ratani jwalo ka ba nyalani jwalo ka bo maslalesane jwalo ka bo mufu ini a re hona le ntho e lokelang ho ba teng tokolloho ya ho phihisana ore leratong ha o ka ha hlokeha tokolloho ya hore le phihisane mme a re ntwena ha ke bone ka ihlo lena le ntate a re ha ke bone ka ihlo a re hang fela ha tokolloho ya ho phihisana e ka ba siyo lenyalong la lona le leratong la lona a re ke mathata a re ke resepe ya mathata eo a re eno ke yona resepe e kgolo ya mathata man, ai. Untata king hakalo. Ngwaneso, modimo wa o rata ma. Le ha ona le ba o hloileng, le ha ona le ba o jella mona, le ha ona le ba o buang hampi, se ba re modimo wa o rata. A ko utlwe fela sena hle. La o ka ba le ba o tsamaelang hole ba batla hore bophelo ba hao bo fele ba o tsamaele mo sa tsamaweng teng ye modimo wa o rata ye modimo wa o rata o tla
thuba seranyana seno tsatsi le leng. O tla se thuba man, o tla o hlolela molekono. Ke ne ke bala buka ya John Townsend, Henry Cloud. Ke bona ba buile mantswe yana Monghadi Townsend a re lenyalong la lona ha le ka hloleha fela ho phihisana ka ntho e itseng hore fela mme a hlole hore fela re a entate nna ntho ena ke e rate a re ha o ka ba le ntho e jwalo a re ho fedile ka leratonyana leno la lona. Hobane motho ya sa batleng ho phiswa o tlo o lwantsha, o tlo o shapa, o tlo o trapa. Hobane ha ba tlo mo phihise, ha ba tlo mo bontshe phoso tsa hae, ha ba tlo mmontshe tsela, ha ba tlo hore o mmontshe hore mona tsela ya hao ha ya loka. A witse mosadi ya sa phihisweng o tla o rwa ka khutlanoga, o tla o rwa ka ho ya le ho khutla, o tla o tsudisa ka molomo wa hae hobane ha phihiswi, ha bolellwe, ha ona ntho ka mmolellang yona, ha iyo. Monna ya sa phihisweng yeo o re mosadi ka tlung o hloleha fela hore o re ae e songo mo phisa kama hore o re fela ae. O ke se shape ngwana jwalo, o ke se buile ngwana jwalo, o ke se roha ke ngwana jwalo, o ke se nthoha ke jwalo, o ke se mpitsi ka mmenna le khale gore ha mamet le rato Townsend o re ha le ka hlole or ha le ka hloleha ho phihisana ka tlung Jace and ditamati strat. Ore le rato le jwalo bohloko ba lona monna o tlo batla ho controla, a re o tla batla ho controla man, o tla batla ho controla, o tla ba steribere sa trekere, o tla batla ho controla ho etsa ntho a e ratang ka nako a e ratang. Mosadi o hlolang ho mmolella hore mosadi ya ka ke rate taba ena ya hao ya ho fihla ka nako e lapeng. Mosadi o hlolang hore ho yena a tjhe hempena ha wa aina hantle hlemme ha emme hobane o pheha ka nako ye e se ile bosiu ha jonna yaba o a phahama ha o qala o bua jwalo le ena o re icon ore bophelo bo senang tokoloho ya ho phihisana ore ke ntwa. Bophelong ha lenyalane le phela mmoho tshwantse ho be le tokoloho ya hore le phihisane ka tsatsi le leng e seng ka ntwa kapa ka ditlhapa. O ra ntate nna ntho ena ha ke e bone ka leihlo le, o re tshwantse bete o re lerato le senang tokoloho yeo o re le fedile a re sheba kwano mona o tjho jwalo Townsend o re ha o ratana le motho wa elellwa hore enwa ha ba tlo phihiswa itokolle
itukulesa le nako pele o tlo thola di-face le pele o tlo rahakwa ka tlong ka itukole a re le pele o tlo tšheswa a tlo o tshela ka metsi mme mpharanyane o kile a tshware a se mmago le ka metsi a ka o tshela a se nna ke pina mpharanyane Momamedi o dula le motho ya jwang ka tlung hona jwale jalo ka isale re kwallwa ka malapeng a rona ho feta matsatsi a 30 le ya qabana le ya lwana ka tlung mina tabe ke buang ka yona ya etsahala lapeng la haona mosadi ya ha batle ha o mmolella mosadi ya ha batle ha o mo phisa ka ntho itseng monna wa ha batle ha o mo phisa ka ntho o re ha le hlole ya o phisana ka taba tsa lona ha le hlole ya o phisana ka tsela ya lerato a re letlolwana ha o mo jwetsa hore papa mona o senya tšhelete mona ke tšhelete ya ka ke a sebeletsa ke tšhelete ya ka nna ke a sebeletsa o ke wa ntšwetsa o eng wena ko nyetso le ntša mona o tlo ntena mona o ntšwetsa ka ditšhelete tsa ka mona ke tšhelete tsa ka tse papa bana ha bana papa ke Maria kena bana ha bana dijeresi wena wena o etsang ipurume tau la ise tau ka tlung ipurume tau la ise tau ngwaneso e se tau e le katse ntate a re a bua mme we ka nnete mme ko fa tšhelete ke re o be tšhelete e kae tšhelete o etsa eng ka tšhelete a o tsinyana nna o ke kwantšwetsa nna ebile mona nna mona bile ha ke a tla le bana bana ke ba thola bona ha ke a tla le bana nna mona a bue ntho di hana o fela bo a o sebe butle ko file tšhelete a ro reke grocery eng a o tsebe re kana ko mosadi wa hao o ka di mo bo machonisa a hao jwetse ke mosadi wa makunutu ya phelang ka lekunutu mileno a se lekunutu le morena ke lekunutu le botsotsi a se lekunutu le morena ke lekunutu le botsotsi ke le kunutu le bokheleme ke le kunutu le hopata ke le kunutu lo roske wa tseba ke le kunutu la hore mohlang o botsang le ntate ka tlung o fumane ditlhapa a o rohake motho rohake ausi a o rohake mme rohake o soka o rohakwa ke mang kapa mang empa ena mosadi eno yo monyetseng ka dikgomo ngwanetso sokotse a o rohake stekende motho enwa le habo ba motshaba a phihiswi la o ka re o ya habo yena moratuwa yena wa hao a phihiswi abo man happy kore ha o ka wa kena bophelong le motho le hlolang hore le phihisane le yena o mathate ha be le ya lwana hona jwale ha ile hore ha le utlwane ka tlung hona jwale le ya lwana ha o qala o bua e sele ntwa ha o qala o bua sele ntwa a ko shebe morao o shebe rona o ile wa ithuta wa utlwisisa molekaneno wa haona hona le ntho entle ya mofumadi ya wa ka e buang ho wena a entate buela fatshe o ska etsa lerata ha re bue o ska etsa jwalo ntate ha re bue ngwaneso ha bua jwalo le wena mosadi ya o bua le pelo ya hao o bua le maikutlo a hao o bua le bo modimo ba hao
a ko utlwe o swabe o mamele utlwa o swabe o itlhomphe ka pelong le ka moyeng o mamele. Monna mong ya bitswang ka lebitso la Teddy Roosevelt ba tsebang ditaba ba tla o jwetsa hore e kile ba mo presidente wa United States of America. O kile a re ha bua le batho ha o batla tswelo pele le katleo bophelong bofeng kapa bofeng, a re lelapeng la hao, baneng ba hao, mosebetsing wa hao, a re ha o ka ba le tsebo ya ho utlwisisa mosadi wa hao, ho utlwisisa bana ba hao, ho sebetsa mmoho le batho, a re katleo ya hao ha ona motho ya ka ithibang. Teddy Roosevelt. Ke re gona jwale ha le sa ipatla ka mono ka tlung, ha le sa ipotsa dipotso o impa boyfriend ya ka ke hey o tla o trapa moshimane eno a o shapele le bona botle bono ba hao, o tla o kwala mahlo. Motho ya sa phitsweng, ya sa o feng tokelo, ya sa o feng le tokolloho ya hore le phisane pa sopa ngwanana, pa sopa mme, pa sopa ausi, le pele lo mo batlela reng le wena a o buti pa sopa sheba hantle, o tla o hlaba ka thipa ngwaneng. Hobane ha ona hore o ka kgona lo mo hlalosetsa hore na ntho yena e tlile jwang hore e tle e etsana. Motho ya sa o mameleng le ha o hlalosa hore ntho e etsahetse jwang, ai o motho motle ntumelle ke kene ka fela sena lapeng la hao.